Daytoy Damag Lawag. Sang kamay sa dagiti opisyales iti syudad ti Lawag ka indauluan ni Mayor Michael Marcos Kiyon pakairamanan ni Edwin Carino iti opisina ni Congressman Sandro Marcos iti nagmula ti Marunggay iti Barangay Santa Maria iti syudad ti Lawag. Daytoy ti may katlo atawen ti Marunggay Festival nga iwaywayat ti syudad kas paset ti selebrasyon ti panagbalin a syudad ti Lawag. Naikamkampanya ti panagmula ti Marunggay kas taraon ken pang negosyo. The United States government has declared the marunggay vegetable as a miracle vegetable. Okay, it has a very high content of vitamin C, very high content of potassium, very high content of vitamin A. It's a wonder vegetable. Okay, and it's something that we can consider seriously propagating dito sa Lawag, dito sa Ilocos Norte. There's a market for it. Marunggay oil can be extracted, marunggay tablets can be created, and it's very good for bolstering and strengthening the immune system. Kang runaan ita-akitain ni Mayor Michael Marcos Kiyon iti lugar apaka patanuran tinaruway a marunggay. Masapol ti pan nakakita dagiti wagas tapno maiprocess pa iti marunggay a mailako. Okay, but what I'm looking for is a piece of land in which we can really fully propagate marunggay. There's so much potential here, and that's why Edwin Carino, together with the Vice Mayor, together with the Concejales, together with the Agricultural Office, together with Senro, we can all get together and help to really propagate this wonder vegetable apple. Kitkitaan tayo the possibility of having it processed from the flowers to the leaves to the fruits. Tapno adado pa may offer tayo kadagiti marunggay growers no anya iti advantage na kadagitoy. Tapno at dapay amayam amo ti marunggay. Plano ti barangay ang mapagbalin ang Marunggay Boulevard dati apaset ti Barangay Santa Maria. Tulong ti city government and even siguro di office na po congressman ma-develop dating kalsada kasi there are some parts nga hampay nga iti na konkreto ken awan ti slope protection na masapol nga ma-develop mo muna and then ti both sides nanto siguro ket mamulaan tayo ti Marunggay. At dameten digiti panganan kanadakkel a hotel ti syudad ti Lawag ken probinsya ti mangi-offer ti taraon manipod marunggay kadagiti customer da. Adu ngamin dagiti taraon na mapataod manipod marunggay kas kumati marunggay pasta, marunggay lumpia ken na dumadumapay. Iti malunggay kat healthy vegetable dito eh. Ado ti marunggay dito yan tayo iso nga dapat nga mabalin nga usaran tayo nga para iti makmakan. May laok ka di makmakan. Inpasingket ti lokal a gobyerno iti suporta kadagiti wagas sa maiprocess ti marunggay nang nagruna ta narwayan digiti agbulmula iti syudad. Daytoy Damag Lawag.